qu'est-ce que j'ai appris de toi, Jésus, jusqu'à aujourd'hui. Tu me surprends tout le temps, encore ce soir. J'ai vu de nouvelles choses que j'ai jamais vues avant, comme les serpents, les personnes possédées. Tout ça, c'est nouveau pour moi. Je suis enfant de Dieu et aujourd'hui je suis certain que je l'appartiens. Et chaque jour, il m'apprend toujours, il me surprend constamment. Il a toujours quelque chose à m'apprendre. Et combien je le loue, je te loue, Jésus. Je te loue. Je te loue, Seigneur, mon Dieu, mon roi. Pour ce que je représente pour toi. Pour ce que tu es pour moi. Mon identité. Oui, j'ai appris beaucoup de mon identité. De mon appartenance à toi. Tu m'utilises à ta manière et pas comme j'ai envie. Et pour ça aussi, je te glorifie. J'ai jamais autant aimé partager ta parole aux autres que maintenant. Ce soir encore, j'ai pu proclamer ton nom. Et combien j'aime ça. Ouvre la porte. Je désire, Seigneur. Là où tu es, Seigneur, que tu m'entends, je désire, Seigneur, continuer comme ça avec toi. À proclamer que tu es vivant. Tu es ce Dieu de miracles, que tu es ce Dieu merveilleux, que tu es ce Dieu d'amour, un Dieu de guérison, qui chasse les démons, que tu as agi hier, il y a des années. Aujourd'hui encore tu agis, je l'ai vu. Et demain je sais que tu agiras encore. Je te glorifie, papa. Et je te dis merci. Et lui, quand il n'y a pas de tout, il n'y a pas de tout. Alors, il dit, je vais aller à l'aide de Jésus. Combien je désirais dans tes côtés. Le plus vieux parti de cette terre. Je veux tellement être avec toi. Sois béni, papa. À toi seul, sois toute la gloire.